Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad d-nawi ɣef yiwen usali yessefraḥen ladɣa imferǧen n la JSK neɣ imsebɣiyen-ines, imi ass-akini aselway n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel yewwi-d awal di Lheddaf TV, anda i d-yenna belli dayen la JSK tefra yiwen leɛqed nettat akked Mobilis, bac, donc, sponsor amezwaru ara d-yuɣalen, wa ad d-ibin di temlilit akini i d-itteddun gar la JSK akked l'Olympique Lmedya, dagi deg unnar umenzu n novembre. Yenna-d dayen leɛqed frant d Mobilis, mazal yettkemmil, tettkemmil la négociation d les sponsors nniḍen, ɛla ḥsab-is akken i t-id-yenna. Yenna-d diɣenni belli di tama-s, deg mi d-yeqqel d aselway n la JSK ar tura, iṣerref azal, neɣ yewwi-d azal n 12 imelyaren u 500, u ɛawnen-t-id diɣenni kra n les sponsors, kra n les actionnaires i yellan yid-s. Yenna-d tura, bien sûr, mbeɛd mi niqal yettaxer acuɣef, yenna-d axaṭer am wakken iḥuss d netta, iḥuss iman-is weḥd-s, iḥuss iman-is, amek i s-qqaren, ɣelqent akk tewwura, akka i d-yenna, dɣa d awal dɣa i d-yenna, yenna-d imi ɣelqent tewwura, iḥuss am wakken d netta i d-yezgan. Yenna-d mbeɛd yeẓra lwali, donc, akked diɣen le conseil d'administration, ugin-as ad iruḥ, nnan-as ilaq ad teqqimeḍ. Ɣef wayakini yuɣal-d, u yenna-d yella l'espoir, yeɛni, ar zdat, bac tarbaɛt n la JSK ad turar imekwan imezwura di tilɣuɣa. Yenna-d netta, akken tettwali, llant waḥed 50 tneqqiḍin i la phase retour. Yenna-d belli la JSK tesɛa 28 tneqqiḍin, ur tebɛid ara aṭas CRB fell-as, 36 tneqqiḍin. Yenna-d, donc, tezmer ad d-tuɣal u ad tklasi gar tmezwura. Voilà d acu i d-yenna, nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan. Ad d-nuɣal akkit di tedwilt-nneɣ n 7 srid, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.